HALT FERBI TUTTI Proprio di fretta, avevo una voglia di registrare matta Quindi ragazzi questa voce qua che state sentendo adesso sarà più forte di quella del video Ragazzi ci saranno i suoni tutto del gioco Ma la voce si sentirà estremamente bassa Compresa la telecamera, sarà un pochettino bassa Quindi ragazzi se vedete la mia faccia tipo a metà Ragazzi non spaventatevi, non sono io che ho sbagliato a sistemare la webcam Ma è la webcam che ha sbagliato a sistemare me Ok, non aveva senso Va bene quindi ragazzi devo ancora sistemare tutto Ragazzi mi sono scaricato la maggior parte dei programmi La maggior parte dei giochi Quindi ragazzi torneranno tutte le serie ragazzi E vi ricordo sempre di lasciare un bel mi piace ragazzi Per questo ritorno clamoroso E partiamo subito da Dio con Happy Wheels Buona visione Buona visione Buona visione Cazzo E non sa più Adesso ero mutato E ho fatto una grande figura di merda Oddio Ragazzi non ci sono Oh Oh Ma cosa? Ah Ah che culo Perfetto Sì Vabbè Vabbè dai Ho già capito Che cazzo è passato E' un attimo Ma la roccia? No Appunto raga E' sparita la roccia a cazzo Ok Saltare Ok Bene Allora Ok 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 Succa Succa Non mi fa perché Ha avuto sto E non ti chiede che fai quella faccia lì Come più a dire Cazzo l'ho mancato Quindi fotte sega Andiamo Hello again Che cazzo è? Questa qua è quella di Mi si chiama It's Oh Oddio Che cazzo Hi I'm not Ah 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 Cazzo Corri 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 Evita le rocce Possibilmente Bye Ok Ok Va bene Allora Ok Con calma Con calma Con calma Con calma Che cazzo Ah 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 Cazzo Ok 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 Sorry I got the Pfff Adio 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 Ostia Ok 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 Questa che cazzo è la sensore Bene Stiamo andando a 20 Adio Un FPS Fuck Oh Devo tirare le palle Ok L'abbiamo schiacciato le dita in modo brutale Perfetto Fuck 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 Oh Oddio Oddio Raga Che cazzo Hai Ragazzi A cazzo A cazzo A cazzo A cazzo Oh Ok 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 Oddio Ok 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 Oddio Ok Ah Oddio Ah Ah Ok Eh Oh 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 Oddio Allora usiamo lui, vai lurido! Bastardo! Pezzo di merda! Dammit! Ostia! Oh yes madafucka! Bene! Oddio! Raga! Raga! Oddio santo! Oh! Che figlio di p***a! Oh gatti! Ha ritornato! Ha ritornato la p***a! Vai! Ok! Presa! Ho presa! Ok! C***o! Voglio farlo restare in giro Perfetto! Perfetto! Siete anche sulle punte come se fossero... Oddio! Oddio! Il nonno ciak! Nonno ciak! Nei tieni! Perfetto! Raga! Sono passato! Raga! Però! Aspetta! Si è bloccato! Raga! Bene! Bene! Ok! Ok! Un po' grande sta! Ah! 42 secondi precisi! Spaccati ragazzi! Ropstock! Lo sapevo! Ostia! Ostia! Skip the box! Dai! Eh vabbè! C***o! Raga! Anche se mi si banca il braccio! Ok! Dio santo! Opla! Sì! Soca! Ok! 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 Bene! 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 Vai! Vai! Ok! C***o fa il ponte! Sì! Dio santo! Vaglia! C***o! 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 La testa raga! Io so! Vai! Oddio! Mi sono c***o sotto però! Uaaah! Bastardo! No! Fa un c***o! Eh! Prendine una! Prendine una! Eh! che cazzo è? ah! buona! ah! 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 yeeeey! eh! questo non capito! adesso manca! che cazzo sto dicendo? ah! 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 dai! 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 tu! eh! eh! ah! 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 li potete essere arrivati ragazzi! li potete essere arrivati ragazzi! perchè sennò qua non si fa un cazzo! neo! rope swing! oh raga! è da secolo che non faccio un rope swing! eh! ho capito! però calmo! mamma mia che casino! è proprio il po' come si usi! no! ostia! ok! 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 non ce la faremo mai! ah! ok! Be ready to grab the rope Dai No No Cazzo Se non mi si fosse mancato Que cazzo di braccio Paggido slender Ole Ma il primo colpo E win Oddio Ok La testa sul culo Bene Stanno usando il piede Cosa sa Di capo Dio santo Raga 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 Nothing down here E non mi conoscete ancora bene Cazzo E' il droga E' il droga E' il droga Ecco Told you Vaffanculo Raga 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 VITA SOCIALE ZEO Oddio Che cazzo VITA SOCIALE Ma figa raga Ma che cazzo di sparata la macchina Ma che cazzo di sparata Ma che cazzo di sparata la macchina VITA SOCIALE VITA SOCIALE Aprecina Vai OK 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 Fast Slow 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 ok pensavo che era un blocco è un blocco vabbè ragazzi ok ragazzi ragazzi è traumatico è troppo mi fa il gravity test ok vabbè ragazzi con questo episodio ci può confusere qua quindi vi invito a lasciare un mi piace anche la pagina di Facebook come sempre ricordo nella descrizione un commento nella descrizione e noi ci vediamo con il prossimo video ci vediamo con il video ci vediamo con il video ciao ciao